Mayap at magrasyang abak pu kekongan. Ngeni pu pagmasusyan taya ing kapiestan ning pamagbayu nang San Agustin at ing ka-440 banuang anibersaryu ning pangatatag ning balen Mexico. Kambe da ring kekatamung sariling kayadwanan kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan da ri Jose Pepe Hizon, Perlita Reyes and family, para karing mag-birthday, Rachel Torno, Eunice Claudio, Lauro Galura. Special intention da ri Gilbert and Monette Sanchez and family, Maricar David. Healing, Father Greg Vega, Flor Bamba, Marivic Gopez, Princess and Anita de Castro, para karing kaladua da ri Domingo Senior, Father Marcelino, Conrado, Crescencia, Eloisa, Nestor, Elizabeth, Lucas, Consuelo, Leonor, Abelardo, Francisco, at ding maldang kaladua king purgatoryu. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu. Morning. So, sa araw pong ito'y ating ginugunita ang 440th year na pagkakatatag ng ating bayan at ng ating parokya. Kaya tanda-tanda na pala na 440 years. Kung pinagdiriwang natin ang 500 years of Christianity, so sa atin, no, 440. Napakalapit dun sa 500 years. Nya ba tang ngening abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa at aminan ding agawa tang kasalanan, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ikang puputung tagumpe karing mapakumbaba. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, mikakasbu ka karing babie sabagal, king pamanyakup ning Dios karing tau. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, king upaya mu at pamipatutu karin de papasyag ing mayap a balita ring talasuyu mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ibayu me sa king kekang Iglesia ing Espiritu a binye mu kang San Agustin. Kipnuan kaniting Espiritu, bukud mung keka anting sibul ning kabiasnan, karin ke kumau, at bilang pagmulan ning lugud alang angga, pagdulapan da ka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumunang libru da ring Ari. Ing Ginu sinabi na kang Solomon, "Anti na ning inawad mu iti, at aliwa ing lambayan kabie, ni e ka manyawad pibandian. Ni e mu inawad ing bie ra ding kasalang mu, nune minawad kang pamanalastas, nung isanu ing matulid. Ibie ku ing kekang inawad. Dirinan da kang kaisipan a binang matalinu at matalas, ban ala kang akalimpi, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Bukud pa kanyan, ibie ku naman keka itang e mu inawad. Antimo ing pibandian at kamalan a kapilan man e pa miyabie king metung a yari. Pagkalaman da ka namang makabang pamibiebie, nung tuntun ka karing kakung daklat, king pamanupad mu karing kakung tuntunan at kautusan. Antimo nung makananu nong tiparan David a tata mu." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Ing Ginu magari ya, o yatu, magsaya ka. Ikong sablang pulu, tumula ko sana, manalumpakan king kabanalan, at alang pamangabiran ing pamagari na. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Malalaso la anting kandila ring bunduk king arapan ning Ginu ning meto sikluban. Ing kekang katuliran, papasyag ning banua, sablang bansa, akit da ing kekang ligaya. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Ing Ginu keya lang kaluguran detang masama king dewakan. Ing bie ring keyang memalen, keyang ingatan. Iligtas na la karing gamat ding mangarawak. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Saslag ing sala para karing banal, at ing tula karing mayap a pilubluban. Tumula kayu king Ginu, ikong sablang banal, at ing banal nang lagyu, kekayu yang pasalamatan. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Bina kung pakamalan, mikakalugud ta sana, uling ing lugud manibatan king Dios. Ninuman ing lulugud, anak ne ning Dios, at balu ne ning Dios. Ninuman ing e lulugud, e ne balu ning Dios, uling ing Dios lugud ya. Ing Dios lintad ne ing lugud na para kekatamu, anti kanini. Tinubud ne ing bugtung nang Anak keti king yatu, ba tang mikabie king kapamilatan na. At ing lugud anti ya kanini. Aliwa itamu ing linugud king Dios, nune ing linugud kekatamu, at tinubud ne keya ing Anak na, antimong ain a kapamayaranan karing kasalanan tamu. Bina kung pakamalan, nung ing Dios liguran na katamung e makanyan-kanyan, ita man sukat tang mikakalugud. Ala ta pang taung menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, ing Dios manatili ya kekatamu, at ing lugud na miganap kekatamu. Makanyan tamung ababalu king itamu manatili ta king Dios, at ya manatili ya kekatamu. Uling darakayanan na katamu king keyang Espiritu. At ikami ikit mi at patutuanan mi, king Ibpa tinubud ne ing keyang Anak, bilang talapagligtas ning ketawan. Nung ing ninuman kikilala na ing Jesus ya ing Anak ning Dios, ing Dios mabibie ya kaya, at ya mabibie ya king Dios. Itamu mismu, akikilala tamu at sasalpantayanan ing lugud ning Dios para kekatamu. Ing Dios lugud ya, at ing ninumang mabibie king lugud, mabibie ya king Dios, at ing Dios mabibie ya kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Munta kayu karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Kayabe yu ku kapilan man, angga making kapupusan ning panaun. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ikayu, e ko pa yaus rabay, uling bukud ya mung metung ing kekong maestru, at ikayu, mikakapatad kayu ngan. E yausan tata ing ninuman keti king yatu, anti ning bukud ya mung metung ing kekong tata, atyu banua. Ni e kayu pa yaus talaturu, uling metung ya mung bukud ing talaturu yu, ya pin ing Kristo. Ing pekamaulang dili kekayu, ya ing sukat sumuyu kekayu. Ninuman ing mitatas king sarili na, mibaba ya, at ninuman ing mibababa king sarili na, mitas ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat, no? At happy 440th year anniversary bilang isang bayan, bilang isang parokya. At kakalungkot, no? Kasi dapat ito po'y, kasi buo eh, 440, dapat ito'y may mga, at least, espesyal na pagdiriwang. Pero nagsara pa lang yung munisipyo dahil sa COVID at tayo rito eh, iilan lang ang pwedeng magsimba. Pero ganun pa man po, para sa atin, ang pagdiriwang, eh, wala naman sa labas, kundi nasa ating kalooban. Ang ating pagsasaya at pagdiriwang, nasa ating puso't isip, no? At sa atin sa simbahan, dito, sa ating pagdarasal, nandidiyan ang ating pagdiriwang. Sa tuwing tayo'y lumalapit at dumudulog sa Panginoon, nagdiriwang tayo at nagsasaya. Kaya ito po, kahit ilan lang tayo rito, ito isang pagdiriwang. At sa lahat pong pagdiriwang at sa lahat ng mga ganitong pagsasaya dahil sa foundation anniversary, no, isang paggunita, no, huwag po nating kalimutan at parang ito'y pinapaalala sa atin, yung kasabihan natin, "Ang hindi lumilingon sa pinanggalingan ay di makakarating sa paroroonan." Pag ganito pong mga okasyon, mahalaga na tayo'y magbalik-tanaw, no, sa nakaraan. At ito nga po, no, itinatag pala ang ating bayan at ang ating parokya, April 24. April 24. So, kung 4 minus 440, so, 1581, no? So, 1581. At ito pala'y itinaon ng mga Agustino sa araw ng pagkabinyag ni Saint Augustine. Sabagay, ganyan po yung mga unang pari. Pag sila'y gumagawa ng mga okasyon, eh, inano nila sa mga mahalagang banal na araw. So, it's either na yan, pista ng isang santo, at ito naman po ay ang araw ng pagkabinyag ni Agustin, na dating sakit ng ulo ni Monica, pero sa kalaunan, siya rin sa panalangin ni Santa Monica ay nagbago, no? At ang pinaka-climax po ng kanyang pagbabago ay yung kanyang pagkabinyag. Kasi from then on, he started a new life, no? Tunay na inialay, inihandog ang kanyang buhay sa paglilingkod kay Kristo. At sa araw nga po yun ng pagkabinyag ni, paggunita sa pagkabinyag at pagkakumberte ni San Agustin ay ang pagkakatatag ng ating bayan, ng ating parokya. At ito pong ating ebanghelyo ngayon, no, isang paalala rin sa atin ng Panginoon, tayo bilang isang bayan, tayo bilang isang simbahan, sinasabi ng Panginoon, "Huwag kayong patawag Rabbi, dahil isa lang ang inyong maestro. Kayong lahat ay magkakapatid." Kapag tinitignan ko po yung mga ibang nagpo-post, no, sa anibersaryong ito, at napaka-proud ng mga taga-Mexico. Kasi po, hindi ako taga-Mexico eh. Taga-Floridablanca ako. White flower. Floridablanca, white flower. At maganda naman maging proud kayo sa bayang Mexico. Sabi niya, bayan ng matatapang. No? At ano pa yung mga ganon, no? At maganda naman po yung ganon. Be proud of ourselves. Be proud of yourselves, of yourself, no? Pero ito pong sinabi ng Panginoon, "Huwag kayong patawag Rabbi." Ibig sabihin, pag Rabbi, medyo mas nakaangat. Pag Rabbi, mas nakakalamang. Para sinasabi ng Panginoon, huwag niyong isipin kayo'y nakakalamang sa iba. Huwag niyong isipin kayo'y nakakaangat sa kapwa, dahil kayong lahat ay magkakapatid. Sa atin po kasing buhay, kung minsan, pag tayo'y marunong, mayaman, makapangyarihan, o kaya naman, eh, mataas ang natapos na kurso, mataas ang pinag-aralan, eh, may mga di rin magandang epekto sa isang tao yon. Yung iba nagiging mayabang, nagiging arogante, nag-aastang kung sino-sino siya. At ang pinakamasama sa lahat, hinahamak ang kanyang kapwa. Minamaliit ang kanyang kapwa. Para bagang siya'y dahil mayroong naabot na ganon, parang nag-iiba na ang kanyang pagkatao, ano? Parang nagiging royal blood. Parang di na kadugo ng kanyang mga kababayan. Ano? Kaya ito pong sinabi ng Panginoon ay paalala sa atin, no? Na hindi komo nakaangat ka, hindi komo mataas na ang pinag-aralan mo, o maganda na ang katayuan mo ngayon, ay hiwalay ka na sa iyong mga kababayan. Hiwalay ka na sa iyong kapwa. Hiwalay ka na sa iba. Huwag kalimutan, ito sinasabi ng Panginoon, ang pagkakapatiran. Ang pagkakapatiran. Idiniin po ng Panginoon itong salitang kayong lahat ay magkakapatid. Magkakapatid. Alam niyo po bang kahulugan ng kapatid? Nung pong bata-bata ako, nauso yung pagtawag ng tol. Parang si Tito Vic and Joey yata yung nagpauso eh. "Tol," sabi ni Tito kay Joey. Si Joey, "Oh, tol, kumusta ka na, tol?" Nauso po yan, tol. Ano ba yung kahulugan ng tol? Toll gate? Tol. Yan po'y shortcut ng kaputol. Kaputol. No? Kapampangan, kaputol is kapatad. Kaya pag tol, kapatad. No? Alam niyo po yung etymological meaning ng kapatid, kaputol. Dalawang salitang Tagalog na pinagdugtong, yung ka at saka yung patid. Ka at saka putol. Ibig sabihin niyan, iisa ang pinagpatiran. Coming from the same pusod. Kaputol sa isang pusod. Ibig sabihin, iisang nanay, iisang pinanggalingan. Yan ang sinasabi ng kapatid, kaputol, coming from the same navel. Kaya tinatawag mong kapatid ang isang tao kasi isang pusod na pinanggalingan nyo. Galing sa isang nanay. Kung saan napatid yung utol mo, kapatid mo, dun ka rin nanggaling. At ito po yung ini-emphasize ng Panginoon, ang pagkakapatiran. Kayo pong taga-Mexico, iisang pinanggalingan na pusod sa pusod ng inang bayang Mexico. Kayo'y mga Meksikano, yun kayo. Pagkakapatiran bilang isang galing sa inang bayang Mexico. Kaya dapat, kung kayo po'y nanggaling sa isang pusod, sa inang bayang Mexico, bakit nyo hamakin ang kapwa nyo, Mexico? Bakit nyo insultuhin ang kapwa nyo, taga-Mexico? Bakit nyo mamaliitin ang kapwa nyo na taga-Mexico? Kapatid nyo siya. Galing sa isang bayan. Inang bayang Mexico. Alam niyo po, pag ganon, dito sa bayan ng Mexico, kasi nga noon, no, ito'y naging bayan ng parang magulo. May patayan. May away. Kaya parang nakakatakot ang Mexico. Parang ang mga taga-Mexico, hindi magdadalawang loob kumitil ng buhay. Bayan ng matatapang. Pero ang katapangan ay pwedeng magamit sa kasamaan. Ang katapangan ay pwedeng ginagamit sa maling lugar. Pero ito pong sinasabi ng Panginoon, dinidiin niya, pag magkakapatid, hindi mo man isipin saktan ang kapatid mo. Yun ay presuppose. Yun ay 1 plus 1 lang. Siguro nung panahon na mga maliliit na bata, kung minsan may nagtatampuan sa mga maliit na bata. Kami, magkakapatid, may away kami nung mga bata kami. Pero pag nagkaisip ka na, matanda ka na, matanda ka pa sa kalabaw, hindi ba dapat mawala na yung ganon? Yung away ay para sa mga bata lamang. Tapos yung mga bata, pag nag-away pa, ang dali nilang magpatawad. Ang mga bata, pag nag-away, minuto lang, naglalaro ulit sila. Pero pag matatanda, nagbabanta sa isa't isa. Nagpaplano kung paano sasaktan ang isa't isa. Kaya isang paalala, mga kapatid kong taga-Mexico, iisang pinanggalingan nyo, inang bayang Mexico. Pero hindi lang naman po yun ang pinanggalingan eh. Yung Mexico eh. Kundi isang pusod pa rin. Simbahan, parokya ng Santa Monica. At para sa akin po, yan ang mas malalim at dapat mas mahigpit na pagkakabuklod ng taga-Mexico. Iisang parokya, iisang simbahan. Ang tawag po natin sa simbahan, inang simbahan. We came from the same source. Sa ating pagkabinyag, tayo'y isinilang na muli ng inang simbahan. At dapat yang pagkasilang natin sa isang simbahan, pagkasilang natin muli nung tayo'y nabinyagan, yan ang mas mahigpit na magbubuklod, magkakaisa sa atin. Kaya mga kapatid kong taga-Mexico, kung mahinang klase ang pagkakapatiran nyo, dahil isang bayan lang ang pinanggalingan nyo, hindi ang pagkakapatiran sa pananampalataya na pinanggalingan ang inang simbahan, na si Kristo ang nagbibigay nitong bagong buhay. Kaya sa atin po dito sa parokya, kaparokya natin, kasama nating nabinyagan at napabilang tayo sa banal na pamilya ng Diyos. Yan ang mas malalim nating pagkakapatiran. Alam niyo po, pag nakikita kong nag-aaway-away yung mga parokyanos ko, kakalungkot. Pag nakikita kong hinahamak yung iba, sinisiraan yung iba, nagsisiraan, napakasakit bilang pari. Kasi bilang pari, parang ako yung tatay. Tapos makita yung mga anak mo, nag-aaway-away. Hindi matanggap yung kapatid nila sa pananampalataya. Hindi mapatawad, hindi maunawaan, hindi matanggap. Pero meron po tayong malalim na pagkakapatiran. At ito po yung isang pinanggalingan natin na pusod, ang inang simbahan. Sabi ng Panginoon, Ing pekamaulang dili kekayu, ya ing sukat sumuyu kekayu. Sa Tagalog, yung pinakadakilang lahat sa inyo, siya ang dapat maglingkod sa iba. At ito po'y pinipreno tayo, no? Kasi, like it or not, sa pamilya, mayroong mas umaangat. Merong nagtatagumpay. Merong umaasenso. Pero sabi ng Panginoon, sino man ang umaasenso, sino man ang umaangat sa inyo, dapat siyang lalong maglingkod sa iba. At sa pamilya po natin, Mexico, parokya. Sana sino man ang umangat sa buhay dito sa Mexico, sino man ang umasenso sa parokya ng Santa Monica, ay hindi ito maging daan para alipustahin, no, para hamakan yung iba, kundi maging kasangkapan pa niya ito para paglingkuran ang kanyang bayan, ang kanyang parokya. At ito po ang ating pagdasal. Sana nga maraming umangat, umasenso sa ating bayan, sa ating parokya. Kasi sila po'y mga blessings. Sila po'y mga biyayang galing sa Diyos. Pero ipagdasal din natin na yung mga umaasenso, umaangat, sana'y huwag nilang kalimutan yung kasabihan na sinabi ko kanina, ang taong di lumilingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Kayo po ba'y kabilang sa mga umangat? Kayo ba'y kasama sa mga umasenso? Huwag niyo sanang kalimutan ang inyong bayan. Huwag niyong kalimutan ang inyong parokya. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos. Tayong lahat na biniyayaan ng Diyos ng isang bayan, ng isang parokya, kung saan tayo'y hindi na iba sa isa't isa, kundi magkakapatid. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. O Ginu, bilian mung manuknangan karing taung lelangan mu king kekang wangis, a kinabus ning daya ning kekang Anak, at pepabanalan ding kalam ning Banal Espiritu. Pakiramdaman mu ring kekaming panalangin, kabang ngaming sasabi, Ginu ning lugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu ning lugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Pwede mo na. Para king tune Iglesia ning Dios keti king yatu, ban gamitan ing keyang upaya, ban manaral at magpalaganap king mayap a balita. Uling ya mu kabud ing Iglesia a telakad ning Ginu, babo ning batu. Kabang gagarakan tala ring amanu ning Ginu. Ika ing Pedro, at ing babo ning batung iti, karin ke italakad ing Iglesia ku, agyang ding pasbul ning Hades, e la manyambut laban kaya. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu ning lugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para karing sablang taung tapat king Dios, para king kekatamung Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo, pari at diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan, king Dios, king Santa Iglesia, manatili la sanang masigasig king pamanyuyu ra karing sabla, king miyaliwang aspetu ning bie, lalu na ing pamag-ain ganap a sakripisyu king Ibpa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning lugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para karing mayupaya at ing kayupayan king gubyernu, mananu sanang agamit ding karelang upaya ban sumaup, lumingap at sumuyu karing karelang sasakupan. Uling ngana ning Ginu, bigsak na la ring mayupaya ibat karing karelang tronu, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning lugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para karing sablang kayanakan, parangalan at pamintuan da la sana ring karelang pengari. Nung makananung iyutus ning Banal a Kasulatan, igalang me ing tata mu at ima mu, at ika minawa ka bie, at magluid ka bie keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning lugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para karing kekatamung pamilya, ban maging sali no ning lugud at kabanalan, miyubug la sana king karelang anak, agpang king amanu ning Ginu, ban dagul lang anting sikanan, kitmuan king kabiasnan at grasya ning Dios. Ituru do sa ring pengaring karelang anak, kapamilatan ning sasabian ning Banal a Kasulatan, iyanad me ing metung a anak king karampatan a asal, anggaman king tumua ya, e ne kalingwan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning lugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para king balen a pigkalub ning Ginu kekatamu, ing balen Mexico, ban lalu tayang pakamalan at pasulungan, kabang pagmasusyan taya ing 431 a banuang anibersaryu ning kayang pangatatag. Pasalamat tamu king Ginu para karing kasnawan, kalam at kasalpantayan binye na kekatamu. Kasimpara ning pamamie nang kapasalamatan San Pablo, anyang susulat ya ing iglesia karing Corinto. Pasalamat alang panatat king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning lugud, pakiramdaman mu ring panalangin mi. O alang anggang Dios, Dios na ka ning lugud, kaybat ming pepalipan ing kekeng sarili king kasalanan, kinabus mu kami kapamilatan ning pamailasa at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak. At kaybat pigkalub me kekami ing makapagmulala nang kalam ning Banal Espiritu. Pasalan mu sa ring kekeng kaisipan, pakayapan ding kekeng pusu, ban akilala ra ka, luguran at siwan, karing anggang aldo ning bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan ming kapigaganakan ing kekeng kaligtasan, ipanalangin ming king iting sakramento, maging metung yang tanda ning pamisan metung at metung a buklud ning lugud para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Agustin, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, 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 O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ginu, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, lain pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king balayan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi ing pabanalan mu king upaya ning kekang Espiritu deting ain a daralan mi. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri. At binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pagamu-amu mi ing ain ning kekang Santa Iglesia at kilalanan ming midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sa king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikapnon kami king Banal Espiritu, at maging metung mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ring nuan mung apostol at ding maligayang martir, kambe nang Santa Monica, San Agustin, at San Fernando, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan at lugud ing Santa Iglesia mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, a kekaming Obispo, kambe ning sablang obispo at pari, at ding mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nung la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memunna keti king yatu, lalu na ding talasuyu mung di Among Mar at Among Elmer. Malugud mu sang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. At anting mikakapatad, anting bubukluran na ning Dios king pangabinyag, abe-abe tang ngening ikanta ing panalan a tiru ning Ginu, kapatad tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad tangan pu, nya masya tangan ing ipupugayan kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu ngan pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa. Tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampong sikanan pilubluban. At ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, ban bukud mu para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen meyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, Pabanalan mu kami kapamilatan ning kekaming pamakisulu king dulang nang Kristo. Anting galame ning keyang katawan, saupan mu ke sanang maging kalupa ning tinggap mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios ing ligaya at tula ring sabla nang santo, at ing kapigaganakan karela ing pagmasusyan tang ini. Ing kayang kanwanan manatili sanang parati kekayu. Amen. Ing panalangin da ri santo, ding santo, ikabus da ko sana king kasalukuyan a dewakan. Ing alimbawa ra king banal a pamibiebie, irap do sana ring pamisip yu king kasuyuan king Dios at karing kapara yung tau. Amen. Ing banal nang Iglesia ning Dios magsayaya king ding keyang anak, kasi metung da la ring santo king kapayapan a alang kapupusan. Miras ko sanang makirake karela king sablang tula king bale ning malugud tamung Ibpa. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at pagkapilitan yung tune gamitan king kasuyuan ding grasyang pagkalub ning Dios kekayu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Viva Balen Mexico! Viva! Viva Parokya nang Santa Monica! Viva! Luid ya ing Balen Mexico! Luid ya ing Parokya nang Santa Monica! Dakal pu salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang araw, marami pong salamat. Ingat lang tayo.